99. ¿Ves? Ahí 100. encendió. Enciende en 100 grados. ¿Ves? ¿Ves? Ahí enciende en 100 grados. Ya vamos a ver a qué temperatura apaga. No, el carro acelerado. Acelerando el carro, ¿no? Ajá, a 2000 revoluciones. Sí, a 2000. Ya. ¿Ves? Ahí está bajando la temperatura. Vamos a ver. Ahí está bajando la temperatura. Ahí aprendió. Ahí aprendió. Lo que él dice es que tiene que. Acá no lo aprieto porque esto tiene un golpe. Sí, un golpe ese radiador. Entonces dice que si la apretamos duro, pues no retirar el radiador. Para que lo mantiene más bien a cambiarlo, arreglar el radiador. Acá está sobreponerle el tornillo, pues no tengan cuidado. Ahí está bien, o sea, ahí la mano, pero dice que no lo apretó súper duro porque si no se tira el radiador. ¿Ves? Apaga en 94. En 94 apaga. Si se la dañó, lo vamos a poner el ventilador. Ya es que para. Ahorita voy a olvidar el ciclo y voy a. Listo. Chevy Comfort año 2000. No enciende el ventilador. El problema que tenía era este, ¿ves? Todo quemado donde va el fusible del ventilador. Mejor dicho, donde va el fusible que alimenta el elevador que enciende el ventilador, ¿ves? Aquí hay problema. ¿Qué hay que hacer aquí? Instalar un portafusible independiente, soldarlo y ya eliminar esto aquí. Por eso era que no prendía el ventilador. No olviden suscribirse a mi canal, comentar y compartir para más información como esta. Hasta un próximo video.